Cukup sering geutanyoe hamba berprasangka yang tidak baik kepada Allah ketika ada doa-doa yang belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sang-sang kon gohlom neuijabah, tapi tarasa lé geutanyoe hana neuteurimong-teurimong, sehingga kadang-kadang bosan, bahkan han ék tameudoa lé. Ketahuilah, wahai ureuëng syik lôn tuan, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis beliau bersabda, "Ma min rajulin yad'ullaha bidu'ain illa stujiba lahu." Hana meusidroe pun hamba nyang jimeudoa bak Allah deungon saboh-saboh doa keucuali pasti, pasti neuijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ijabah tersebut bukan berarti makna ijabah neuteurimong. Untuk neuteurimong nyan hana meusti neubi. Pih sang-sang Allah Maha Mengabulkan doa, ketika ka tameudoa Allah neuteurimong, tapi hana neubi. Neuteurimong nyang wajéb. Allah zat nyang Maha Mengabulkan doa, tapi hana wajéb untuk neubi. Adapun cara Allah teurimong doa, nyan na lhée macam. Neupeugah dalam kitab, "Fa imma ayyu'ajjala lahu fid dunya." Bisa jadi doa nyang tadoakan langsung neubi lé Allah kiban nyang tameulakée. Tameulakée thon ukeue beu-ék tajak umrah, tameulakée thon ukeue beu-ék tabloe moto, beu-ék tabloe Honda. Meunyoe muwafaqah ngon takdir dengan doa nyang tanyoe panjatkan kepada Allah, maka thon ukeue Allah neubi lagée nyang tameudoa. Nyan cara pertama Allah neuteurimong kiban nyang lagée tameudoa. Cara kedua, wa imma ayyudakhkhara lahu fil akhirah. Bisa jadi cara Allah teurimong dengan neusimpan lé Allah. Ka neuteurimong, cuman hana neubi di dunia, tapi neubi singoh di uroe akhirat. Nyan juga teurimong. Dan cara nyang keulhée yaitu, wa imma ayyukaffara lahu min dzunubihi biqadri ma da'a. Dengan cara neupeugugur dosa-dosa geutanyoe, dub kadar le tameudoa. Seumaken le tameudoa bak Allah, maka seumaken banyak pula Allah Subhanahu wa Taala neupeuamphon dosa-dosa geutanyoe. Intinya, sabe-sabe Allah neuijabah doa hamba. Ma lam yad'u bi ismin, selama hamba tersebut hana jimeudoa pada kemaksiatan, hana jimeudoa bak judi, hana jimeudoa bak tahareuem, wa qati'atir rahim, selama hana jimeukoh-koh taloe silaturahmi, wa yasta'jil, dan selama hana jiisti'jal. Watée neupeugah meunoe lé Nabi, qalu, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa kaifa yasta'jil?" Wahai Rasulullah, peue teuma lé isti'jal nyan nyang menyebabkan Allah hana neuteurimong doa hamba nyang disertaikan isti'jal dalam doa nyan? Neujaweueb lé Rasulullah, yaqulu, dikheun lé sidroe ureuëng lheueh jimeudoa, "Da'autu Rabbi famastajabali." Hék ka lôn meudoa-meudoa bak Allah, geuteurimong sagai nyang galom. Nyan suara tersebut isti'jal. Keulakuan sikap geutanyoe meunan watée tameulakée isti'jal. Ureuëng nyang isti'jal su'ul adab, brok adab, dan ureuëng nyang brok adab Allah hana ijabah doa-doa geutanyoe.